making me mad, Marty. That's my name, don't wear it out. Look, I want it free and I want it tonight. Party tonight? Sure, Er will I'll es come. umsonst und er will es heute Talking Nacht, about getting naja. my laundry. Don't worry about me. I've been dry for 3 years. I said I need it back tonight. What? Yeah, we'll stay out all night. This is useless. You tell them I'll be back to pick it up. Or else. Ja, aber wir kriegen es doch jetzt auch nicht, oder was? I thought I wanted to talk to you. Das war der falsche I Knopf, don't. weil wir haben doch immer noch keinen Abholschein. I'd like to pick up some clothes. You have your claim ticket, Sonny. No, I don't have my claim ticket. You don't have to shout at me. I can hear you. But I can't give you your clothes without a claim ticket. Oops. I thought I wanted to talk to you. Er but I sagt don't. zu mir, ich soll ihm sagen, er braucht es heute Nacht. Ich meine, was die beiden nachts treiben, kann mir ja egal sein, aber dann hätte er mir doch den Schein geben können, oder? Ja, wobei... Ist dieser blöde Schein jetzt wenigstens in seinem Zimmer? Oder trägt er ihn jetzt mit sich rum? Hier ist halt nichts. It's already open. It's empty. Sie ist leer. Wo ist jetzt dieser Schein? Ich dreh durch. Dieses Spiel macht mich fertig. They look pretty old. Und die Schublade ist... It's already open. Okay. It's a bit on the tattered side. It's empty. It's already open. It's empty. Okay, okay, okay. Also, Messy, messy, messy. Largo could be back any minute. ja, okay. Entschuldigung, dann geh halt. Wo ist jetzt dieser Schein? Ah, ich dreh durch. Dieses Spiel macht mich fertig. Jetzt brauchen wir diesen blöden Abholschein. Ja, woher soll ich denn jetzt wissen, wo ich den jetzt herkrieg? Oh, das war jetzt vielleicht eine blöde Idee. You're supposed to be cooking. I went out for a swim. Nice try, but not good enough. You're fired. War's echt jetzt? Hey, hired help only. Er hat mich entlassen? Excuse me. Yeah, boy? Nice place you have here. Well, see ya. I should have listened to my mother. I should have practiced. Woher kriege ich jetzt den Abholschein? Yeah, I'd like to look around a bit. sure thing. Der war bis jetzt auch so nutzlos. Von dem habe ich weder schon irgendwas erfahren, noch irgendwas bekommen, noch sonst was. Und Wally tut mir jetzt richtig leid. Der hat ja jetzt richtig gelitten. Ne? hurt anyone. Ja, es tut mir leid. Ach, Mann. Ey. It's sparkly clean. No ticket, no laundry. Not responsible for lost buttons or hooks. No, we don't clean leather. Ich verstehe es echt nicht. Not responsible for stains left on clothing. Das Problem ist, ich weiß jetzt halt echt nicht, Yo. wie wir an die Sachen kommen sollen. Das Spiel frustriert mich so sehr, weil ich es einfach nicht verstehe. Wir
brauchen jetzt einen blöden Abholschein. Hätten wir nicht einfach unsere Sachen ab... Ja gut, ich denke mal, da wird der Name draufstehen oder so, oder was? Warte mal. Ist hier vielleicht irgendwas drin jetzt oder so? Only one guest. I'd have to have a room first. Der Typ kommt halt auch nicht wieder. It's a bit on the tattered Hier ist side. halt auch nirgendwo... Nice. I don't like to get naked in other men's rooms. Hier ist auch nirgendwo ein Pretty Schein oder irgendwas. Nicht? Messy, messy, messy. Der hat es doch dabei, oder was? Largo could be back any minute. Ist mir egal. Und warum kann ich... It's already open. It's a bit on the tattered side. It's empty. It's empty. And it's already open. Was muss ich tun? It's too soggy. Ich warte jetzt, bis der kommt. Was will er machen? Mich rausschmeißen? Wahrscheinlich, ja, aber... Oh. Wir haben es... Oh mein Gott. Warum klebt denn der Zettel hinter der Tür? Ja, okay, als Erinnerung, wenn man die Tür dann zumacht, aber... Oh. Und das Spiel hat gerade erst I'd like to angefangen. pick up some clothes. You have your claim ticket, Sonny? Ja, hier. Got it right here. Great. I'll see what we have ready for Mr. Legrand. I know it's here somewhere. I saw it a while ago. Now, where was it? Ah, here it comes. Warte, was? Nice April fresh scent. Deswegen die Perücke? Macht der Cosplays oder sowas? Na gut. Ich hoffe, dass das jetzt als etwas vom Faden zählt, aber ich denke schon. Und jetzt muss der arme Kerl ohne BH rumlaufen. Naja. Okay. Also, ich weiß gar nicht, was ich sagen soll. Dieses Spiel ist einfach so unglaublich schön und sehr frustrierend, weil ein Eimer Schlamm in die Tür stellen, durchs Fenster klettern, wo kein Fenster sein sollte, weil ich weiß nicht, ich denke bei Booten halt immer nur an Bullaugen, nicht an Fenster. Oh. Ich glaube, ich muss einfach alles im Kopf umstellen auf Have you brought me the final ingredient? Monkey Island. Ich habe diese strahlend weißen I BH. have this pearly white bra. Yes, that will work. Ah, okay, gut. Und keine Frage, warum, wieso, weshalb. Last. Now I can make a voodoo doll to be reckoned with. Let me get my juju bag. Es ist einfach so warm heute auch wieder. Now for the ingredients. A dandruff flake from Largo's head. A single piece of Largo's thread. A drop of fluid from his body. Ihre Augen A immer so grün single auf, chip off the bone of the dead. immer aufleuchten. And finally, some miscellaneous voodoo herbs and seasonings, including monosodium glutamate. This ought to be good. 2, 4, 6, 8. Who do we assassinate? Warte, was? Largo, Largo, yeah. Hey, that looks just like him. Thanks, Voodoo Lady. One more thing. Some of the ingredients were not the optimum specimens. It should still work, but it will have a limited range. You will have to get close to Largo. Very close. Sieht genauso aus wie er.
It's little, mean-looking and ugly, just Ah. like Largo. Okay, gut. Bei Aussehen wie er tut sie nicht, aber... Okay, wir müssen sehr nah ran. Ja, in seinem Zimmer, oder nicht? Da sind wir doch echt nah dran. Einige der Zutaten waren nicht optimal. Jo. Hättest mir auch einfach helfen können. Okay. Also ich würde sagen, wir gehen jetzt in das Zimmer. Aber jedes Mal, wenn er kam, konnten wir nichts machen. Aber vielleicht können wir uns ja wieder hinter dem... Es hat ja nur funktioniert, weil er den Helm auf hatte, ne? Hey, what are you doing in here? Get out of my room and stay out. Tu es! It's little, mean-looking and ugly, just like Largo. Maybe I'll just use these regulation voodoo pins that came with the doll instead. I think Largo's out of voodoo range. Ja, aber wenn ich da jetzt reingehe, kann ich ja mein Inventar nicht... You're invading my privacy. Take that, you stumpy little dim-witted toad! What? Who do you think you are? I'm Guybrush Threepwood. People don't always recognize me. That's why I carry this! I'm gonna tear you limb from limb. How are you doing that? Largo the Grand, you are a no-good, vicious two-bit... Echt, ey. I Voll die miese command you to Ratte. give me back my money and leave this island. Ha! I already spent all your money. Oh, well, I command you to leave this island. Just you try and make... Yow! Yow! That'll teach you to mess with the slayer of the ghost pirate LeChuck. What's that? You killed LeChuck? As a matter of fact, I did. Quite an interesting story, actually. The fortune teller said she did in LeChuck. She did she? Does she have one of these? Is that... Yes, LeChuck's beard. Still alive and wriggling. Let me see that. Boy, it is alive. We've been looking for a living piece of LeChuck for years. Now we can bring it back to life. Look out, world! The most fearsome pirate of all Also A, time will soon sail Guybrush, the du bist ein seas Vollidiot. again. Und B, Whoops. ja, ups, hat er sich gerade den wackeligen Bart in seine Hose gesteckt? I'm afraid it's true, Guybrush. If they have any animated tissue, they can reanimate his whole Klar, body. macht absolut But I blew Sinn. his body into a zillion gooey pieces. Not his body, Guybrush. You destroyed his spirit form. His body was safely buried far away. But by now it must be... Rotten? Partially decomposed? Yes. And I don't think that's going to make him any more pleasant to deal with. He's gonna be looking for me. Yes. He's gonna try to kill me. Undoubtedly. Ja. Können Sie mich gleich hier töten, damit das ein Ende hat? Können Sie mir was zum Schutz Can you geben? give me something to protect me? He has magic just as strong as mine. Klar, Nothing I natürlich. could give you would protect you. But there is a way out. What is it? You're doing it right now. Fiddling with the change in my pocket? Hunting for Big Whoop. Oh yeah, I was doing that, wasn't I? Big Whoop isn't just a treasure. It contains the secret to another world. Find that world, and you'll be able to escape. Na, the was ein Chuck. Zufall. But I know so little about Big Whoop. Take this book. Big Whoop, unclaimed bonanza or myth? Where'd you get this? I checked it out at the Fat City Library. I foresaw your need. Gee, thanks. I used your name when I checked it out, so be sure and return it when you're Dein ready. Ernst jetzt? The overdue fines in Fat City are pretty steep. Gee, thanks. Weißt du, sie bescheißt alle, indem sie behauptet, sie hat LeChuck umgebracht. Ich meine, wäre auch besser gewesen irgendwie für uns. Übrigens sieht es aus, als würde da hinten ein Zelt stehen. Mitten im Sumpf. Okay, also wir haben jetzt... Achso, ich kann gerade nichts machen.
Wir haben jetzt also ein Buch über Big Whoop. Largo dürfte jetzt ja weg sein. Das heißt, wir haben immer noch die Voodoo-Puppe. Big Whoop, unclaimed bonanza or myth? This is fascinating. It says here there were 4 pirates. Rapscallion, the cook, young Lindy, the cabin boy, Mr. Rogers, the first mate, and Captain... Good heavens! Captain Marley! Wonder if there's any relation. They buried their treasure along with plenty of... booby traps on a place believed to be called Inky Island. They made a map which they divided into 4 pieces, each man taking one. Rapscallion later opened the Steam and Weenie Hut on Scab Island. It was a huge success, but fell into disrepair after Rap was killed in a flash fire. Young Lindy drifted aimlessly, down on his luck until he mysteriously came into money while panhandling on Booty Island. He used the cash to bankroll an advertising firm which failed after its gross mishandling of the gangrene and honey account. Mr. Rogers retired off the coast of Fat Island. He marketed homemade contest grog brewed in a bathtub until his recent disappearance. Captain Marley vanished while sailing in the America's Cup race. His boat was leading at the time. Okay, also ein Vorfahre von Marley wahrscheinlich, weil da stand gerade er. Aber auf jeden Fall der Würstchen-Typ, der ist schon hier. Also ist zu, aber die Person mit dem Würstchenladen ist auf jeden Fall hier auf dieser Insel. Aber ich gehe mal davon aus, dass wir da jetzt immer noch nicht rein können. Looks closed. This door appears to be locked. Dann brich ein. Warte, können wir vielleicht wirklich einbrechen? My scoutmaster would kill me if he saw me use a knife like that. Eine Schaufel. Can't dig that, Daddy. That doesn't seem to work. Okay, gut. Dann... Die anderen sagen mir leider gar nichts. Der eine ist noch auf Fat Island, wo wir das Buch zurückbringen müssen. Einer ist hier, Marley. Ich weiß ehrlich gesagt immer noch nicht, was die beiden getrennt hat. Weil sie waren ja so in Love im ersten Teil. Und der andere hat Geld gemacht. Ja, aber... Wir gehen jetzt erstmal zu Mr. Dread und sagen ihm, dass das Embargo aufgehoben ist. Und vielleicht können wir jetzt ja auch einfach schon die Insel verlassen. Ich gehe mal davon aus, wir müssen jetzt alle 4 Teile It's finden. me again. So I see. What can I do for you this time, man? I need to charter a ship. You're in luck, my friend. Rumor has it that Largo's been run off the island. So I'm now free to sail again. Only problem is that you don't look like the type that has 20 pieces Süß. of eight. Actually, I do have that much. Tja, Well, man, consider me ship chartered. Great. Where's your ship? You're standing in it, man. Yikes. echt jetzt? Teil 2, die 4 Kartenteile. Also tatsächlich müssen wir jetzt alle 4 Teile der Karte finden. Deep in the Caribbean, hidden by an endless storm, Auf die lies Bowsers Festung, Mann. LeChuck's fortress. So, when are we gonna resurrect the old bloated fool? Oops. I'll ignore that comment just this one time, Largo. Only because they tell me you found Guybrush Threepwood. It's Threepwood, and I found him on Scab Island. Very good. No one gets the upper hand on LeChuck without getting what he deserves. I want Guybrush brought to me, and I want him brought alive. I am entrusting this to you. Do not fail me. Never, your voodoo lordship. Aye. Guybrush Threepwood is finished. I need you to start building me a very special doll. With pleasure. I'm off to find Big Whoop. Okay. Das Boot, Alter. Das fällt doch halber auseinander. It has a picture of a parrot on the front. Habe ich jetzt den ganzen Sack mitgenommen? Na gut, warum nicht? Okay. Also, wir haben dazu beigetragen, dass LeChuck wieder am Leben Welcome ist. to the Jolly Rasta. Hoppala. Where do you want to go?
Ich weiß nicht, was sind denn meine Möglichkeiten. Ich würde gern einfach ziellos umherschippern. Ich möchte dahin zurück, wo ich herkam. Nein, nein, was sind denn meine Möglichkeiten? What are my choices? I only know how to get to 3 islands, man. What are they? There's where we just came from, Scab Island. the only island where pirates are free to be pirates. Then there's Booty Island, the festive French Mardi Gras party all the time island. Klingt gut. It's run by one of the most respected and loved governors around, Governor Elaine Marley. Oh mein Gott, was? Elaine? And last, there is Fat Island, a fascist dictatorship run by an over-bloated pig named Governor Fat. Here, take this easy-to-read reference map, courtesy of Dread Tours. You can use it to show me where you want to go. Okay, also wir können jetzt daher sind wir hergekommen, Fat Island oder nach Booty Island. Ich würde tatsächlich sagen, wir fangen mit Elaine an. Sie wird bestimmt begeistert sein, uns zu sehen. Ich wüsste echt gern, was passiert ist, ne? Die waren doch so verliebt am Ende vom ersten Teil. Wäre es nicht einfach einfacher gewesen, straight da runter zu fahren? Wo fahren wir denn jetzt hin? Das ist bestimmt so ein Mal nach Zahlen-Ding. Ah ja, okay. Booty Island. Das ist ja ganz hübsch hier, oder? Okay, was haben wir hier? Ein Schild, ein Kostümshop und einen alten Mann mit einer Kanone. Sehr gut. The sign says the Booty Boutique. Booty Souvenirs, Boutique. artifacts. Dann gehen wir doch einfach mal da. Warte mal, ich wollte mal gucken. Wir haben tatsächlich noch alles, mit dem wir losgefahren sind. Nicht schlecht. Achtung vor dem Papagei. Pegleg. Found that beauty at the bottom of the sea. She cleaned up real nicely, though. Shisha. Isn't he a beautiful Er ist parrot? wirklich He's preoccupied with his wunderschön. reflection. Mr. Polly likes that mirror. Yeah, he seems to be in love with his reflection. Hi. Nice Hey, das ist shot you Elvis, got oder? Da links. Thanks. I pride myself on the quality of my merchandise. I only sell the finest of pirate memorabilia. Even the trade-ins are first class. And I always make you the best deals. How can you afford to do that? Volume. I have to go now. Okay, das war's schon. I was told that these are used as a form of barter in the inner cities. Okay, also wir können gar nicht Check out these kaufen. balls. They're made of a fine iron Hier ist ein cast. Kartenstück. That's part of the Big Whoop treasure map. I don't know a lot about the piece, but there's supposed to be a book in the library that tells all about the whole map. I'd like to buy this map piece. That's 6 million pieces of 8. Do you want it? I can't afford that much. Too bad. Okay. It's not mine to use. Das ist, Rock'n'Roll Porzellanteller. That collectible plate is worth a mint. Wow! I knew those would be valuable one day. Tiki-Lichter. Ah, the famous ceremonial lights from the pirates of the South Pacific. Also hier gibt's Those ziemlich aren't for sale. viel. Eine Käseraspel? I'm not sure exactly what this is. Hä? Schwertscheide? Dachtest... Hä? Okay, gut. I got that as a gift from a man I saved a few years ago. Don't have much use for a wheel, Ein but he Holzbein. said one good turn deserves another. Third wheel. Third wheel. Sagt er immer das als letztes, was That's a man... real ship's horn, just like the ones used on modern ships. Ship horn. Ja, tatsächlich. Er sagt immer das als letztes, was er als letztes, also was wir als letztes uns angeguckt haben. Mr. Polly likes that mirror. Yeah, he seems to be in love with his reflection.
Birdie bird. Können wir den füttern? Wir haben doch Papageienfutter. The bag is empty. Was? It has a picture of a parrot on the front. I don't want to make that parrot mad. He likes it where it is. Ja, aber ich will ihn I don't kaufen. want to make that parrot mad. The bag is empty. Okay. Wir haben eine leere Tüte Papageienfutter mitgenommen. Was mit dir hier? Hello there. Sorry, son. Didn't have my horn out. Could you say that again? Ach, nicht noch so einer. I said hello there. My name's Threepwood. Oh, why, hello there, Threepwood. You in town for Mardi Gras? No, I'm on a treasure hunt. What? They're doing a treasure hunt again this year? I can't believe they'd try that again after all the mishaps last time. Mist, jetzt ist der ganze Spaß weg. What kind of mishaps? Well, some people got carried away, some graves got dug up. Horrible business. Well, enjoy Mardi Gras. Dankeschön, Dankeschön. Gee, I wonder if it's loaded. Hey, don't touch that. We only set that off when the mailboat comes in. Ah, okay, gut. Hier haben wir noch einen Kostümshop. Und da war doch gerade Elaine, oder? Mighty Moose, der ist ja süß. Bowling Boy. Joan Lizard. Wunky Elephant. Leggy Duck. Klappriges Kaninchen. Mealy Monkey. Cannibal Mo. Caroline Crocodile. Nashorn Ted. Und ein scheußlich grüner, was? Kopf, ach so. Bonnie Bird, Sammy Frosch, Barbecue Fish, Bree Dog. Sehr schön. Hier geht's nicht weiter, ne? Nee. Wir reden mal mit dem He Verkäufer. looks really busy. Ach so, okay. Excuse me. I'd like to rent a costume. Our costumes are all gone, or on reserve. Sorry. But you have tons of costumes. They're all reserved and waiting to be picked up. Wie er die ganze Zeit rumläuft. Why are your costumes so popular? I'm the only costume shop in a 5-island radius. And besides, everybody who's anybody is going to the big Mardi Gras celebration at Governor Marley's mansion. Also er hat auf jeden Fall das richtige Geschäft eröffnet, würde ich sagen. I'd really like to rent a costume. Try us after Mardi Gras. I'd really, really like to rent a costume. Look, if you don't have a reservation, you don't have a costume. I need to rent a costume. Sorry, can't help you. Vielleicht ist es wie im ersten Teil und wir machen so lange, bitte, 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 dass er irgendwann Ja sagt. I told you, we don't have any more costumes. Irgendwas muss er doch haben. My life depends on renting a costume. Next time, make a reservation. Okay, You das look busy. scheint nicht I'll zu come back later. funktionieren. Alles klar, okay. Also wir können uns nichts leihen, weil alles schon... See the world. Glass-bottom boat. Cruises. Ja, Check das it ist out. doch nicht Mali, oder? Cruises. Sunken galleons. Hi, my name's Guybrush. I'm Captain Kate Capside. Ah, die kennen like wir to aber charter a auch. ship? Mhm. I do weddings, funerals, bar mitzvahs, you name it. Could I have one of those leaflets? Yeah, okay. Ach, sie arbeitet für Stan, oder was? I'm interested in chartering a ship. Great. Not many people want to charter a glass-bottom boat around here. Pretty soon I'm off to Fat Island to try my luck there. But let's talk turkey first. My fee is 6,000 pieces of 8. Das ist, Don't you think 6,000 pieces of 8 is a bit high? No, I don't. Do you give credit? I don't have that much. I guess you'd better find some more then, huh? Sightseeing. Okay, also sie... I'm searching for the treasure of Ist bestimmt eine Big Whoop. gute Idee, jedem davon Yeah? zu When I erzählen. was the first mate on the Limping Limpet, we went in search of Big Whoop.
We'd heard it was buried under a place called Blinky Island. Never found the island or the treasure. The captain eventually died of boredom while we were crossing the sea of beige flotsam. Hope your luck is better. So ein Flugblatt haben wir I just schon. remembered I'm late for a party. You and everybody else on this island. If you need a ship, you know where to find me. Ja, aber nicht für $6.000. Cruises. Okay, was haben wir denn jetzt bekommen? Warte mal. Glass bottom Ein boat. Flugblatt, Boot mit gläsernen See Booten. the Das haben uns world. übrigens die Typen Capsized erzählt. charters. Glass bottom boat for sightseeing or special interest voyages. Die There's a picture of kleinen, her on it. Cruises. die Last drei day before I leave for Fat Island. Männer ohne Moral haben uns davon erzählt. Hoppala. See the So, world. gehen wir noch zu Stan oder Sunken galleons. machen wir gleich? Cruises. Okay, now, who's gonna be next? Okay, hier geht's aber schon wieder weiter. Glass bottom boat. Hm, Sightseeing. warte mal, war links noch irgendwas? Ah, okay. Ein großer Baum. Ich wollte mir mal die Karte angucken. Da hinten ist das Haus von Elaine. Ich finde es krass, dass sie auf jeder Insel einfach Gouverneurin ist. Aber ja. Da ist unser Schiff, Villa de Booty. Okay. Dann gehen wir jetzt noch zu Dingensbumenskirchen. Sightseeing. See the world. Zu Stan. Sightseeing. Und das ist bestimmt seine Check Tochter, it oder? out. Howdy! Ach stimmt, ihr macht ja gar keine Welcome to Boote Stan's mehr. previously owned coffins. We handle the dead for a lot less bread. What are you looking for, son? Need a bin for your next of kin? Want a family plot without Da ist der spending a Kryptaschlüssel. lot? Für die You're in luck. Krypta wahrscheinlich Just auf look at all this quality Dings merchandise. Islands. Never before touched by a living soul. Most of it used only for a few hours. Und dann hast du sie Bring wieder it your aus. burial, you know. Ah, That sort okay. of thing. Well, speak up. Or are you dead? Either way, you came to the right place. Ist das da nicht das Logo von LucasArts? Layway. Und da ist der Schlüssel, ich glaube, für die, da war auf der unserer Insel, auf Scap Island, waren doch so Krypten. Haben sie nicht mal gebrauchte Schiffe verkauft? Didn't you used to be a used ship salesman? Well, yeah. But I decided to get into a business where unsatisfied customers are less likely to come back and complain. Do you do funerals? Of course we do funerals! And not just those somber, all-black, three-handkerchief affairs. We do it in a rowdy Mardi Gras style with music and dancing and pallbearer races. I'd like to say we put the fun in funerals. Actually, I'd just like to browse. Sorry. Health regulations prohibit me from allowing uncertified persons free access to used interment paraphernalia. Oh, shucks. I'm looking for a good used coffin. Amazing! When you first walked in here, I said, now there's a guy who needs a good used coffin. Jeder sollte There einen haben. happens to be an excellent deal right behind you. Was sind der zum Let's halben go Preis take oder a was? look-see. Now this here is the Cadillac of coffins. Okay. Look at all that leg room. There's room in there for Long John Silver himself. Here, let me get in and show you. Yes, a man can really rest in peace and comfort with one of these. I almost forgot. I wanted you to have this Schade. complimentary hanky. Just my way of saying, I care. Now, where were we? Oh, yeah. Why should a man's coffin be any smaller than his bunk at sea? Sure. Try out the Ich war ein lid bisschen zu schnell, operation. glaube ich. It's just as roomy closed. Aber meine Maus Can I show you anything else? hat leider nicht funktioniert in dem Moment, weil sonst hätte ich mir gerne den Schlüssel geholt, aber da komme ich auch gar nicht hin. How much is that coffin? Well, it's complicated. Pricing here at Stan's works on a sliding scale, based on one's ability to pay, so as to make a decent funeral affordable to even our poorest customers. That's
Very considerate of you. So, how much dough do you have on? Das verrate ich dir nicht. I don't have much. I see. I think cremation might be more appropriate in this instance. Ich brauche etwas einbalsamiert. Warte, was? I need to get something embalmed. Well, you came to the right place. Your loved ones deserve Stan's special preserve. You won't smell a whiff when we're done with your stuff. I never knew morticians were so clever. Okay, aber das kann er mir auch nicht. Could you show me that coffin again? Okie dokie. Aber man kommt ja trotzdem nicht. Now, this isn't just your average 60-gallon coffin. This has the full 75 gallons you need to avoid unsightly. Komm ja nicht in mein Menü, ne? Nee. Could you get in and show me how big it is again? I was just going to suggest that myself. I could spend a lot of time in a coffin like Jetzt sieht man noch den this. Kurbelschlüssel. Look at how freely I can wiggle my toes. Okay, This mach mal thing's bigger nochmal than den my Deckel zu. kitchen. Can I show you anything else? Ja, geh mal nochmal da rein, bitte. Could you show me that coffin again? What an excellent idea! You know, a person's coffin should reflect their station in life. If you're thinking about one of those cheaper models, first ask yourself, isn't my loved one worth the best? Can I show you anything else? Okay. Wir müssen wahrscheinlich irgendwas oben drauflegen. Could you show me that coffin again? What an excellent idea! This is truly the casket of captains. When you've spent your life on something as big as the ocean. Big Whoop. Unclaimed Nein, du bonanza sollst dich nicht or myth? lesen. It says here there were 4 pirates. Rapscallion, the cook. Okay, Young Kacke. Lindy, the cabin boy. Mr. Rogers, the first mate. Ich lese ihm and jetzt Captain erstmal eine Marley. Geschichte They vor, buried their während er da treasure along drin with liegt. plenty of booby traps on a place believed to be called Inky Island. They made a map which they divided into 4 pieces, each man taking one. Rapscallion later opened the Steam and Weenie Hut on Scab Island. It was a huge success, but fell into weiß halt disrepair after leider Rap nicht, was killed in a flash fire. Young Mann. Lindy drifted aimlessly, down on his luck until he mysteriously came into money while panhandling on Booty Island. He used the cash to bankroll an advertising firm which failed after its gross mishandling of the gangrene and honey account. Mr. Rogers retired off the coast of Fat Island. He marketed homemade contest grog brewed in a bathtub until his recent disappearance. Captain Marley vanished while sailing in the America's Cup race. His boat was leading at the time. There's enough room in here for a pirate and his parrot. That doesn't seem to work. Okay, also wir müssen irgendwas Can I oben show rauflegen, you damit er nicht anything wieder else? rauskommt wahrscheinlich. Ein Stein oder irgendwas. Nee, erstmal gerade nicht, See you danke. later. Maybe sooner than you think. War das eine Drohung? Glass Okay, bottom wir haben boat. noch ein Taschentuch Check bekommen. it out. Sightseeing. When the tears come, shouldn't you be prepared? Stan's previously owned coffins. Nicht Cruises. schlecht. Okay,